Lutwa kakana Acholi, kaka Luo, wango pa Acholi. An amoro wun tutwal otyeno-ni. Iya yom, aneno vidio, awinyo ki lok mukato ki bot ominwa Candano ma lubbe ki updates i kom jami mubedo ka timme i kot. Atamo ni wapwoyo matek ominwa Candano in me keliwa lokke macalo man nyo detail macalo kite eni-ni bot wan Acholi mono nyuto kit ma level ma Acholi dong kombeddi kaka guo iye. Dong ka kwene ingeyo kiwaco ni kine okene kiwaco ni ca mukene jami matego ma timme i kwoni maraco malit dok mapek konyo in me nongo lagam i kom jami ma tye ka diyo in pien mogo diyoko matek pwonyo in ci kelli in lagam mabeco ma onongo in onongo pe iromo nongone ma onongo ka ibedo labongo kit adiya dic eno i komi. Latin aco dongo, ka odongo bicako kwone, ka ocako kwone bikato ki i yo mapadi padi me dugo ladit nyo me dugo lanyodo. Ka okwo i level me anyodo dugo dong ladit, ka oo i level pa ladit dugo dong kwaro, ka oo i level me kwaro dong dugo adaa, adaa bene ki leb munu kilwongo ni ki leb acholi bene kilwongo ni kwaro ineno. So jami ma tye ka timme i kom acholi ma lubbe ki tic pa balalo onongo obino ka rima mada, obino ka rima ma rimane onongo otamo kit kit ma onongo gineno kwede nyo kit ma gi planning kwede ni kadi ki ngo dong obitum i Acholi pien Acholi dong guilo cinggi malo. Acholi giye tutwal pol kare gin jalle ni gin lupeko, Acholi gin jalle ni gin pe gimito gin, Acholi gin jalle ni pien gin pe giribbe. Acholi gin jalle pien ni gino mo keken ma bino i Acholi ka inen dong jo mukene odonyo iye dong kijalle, kiweko, kidiyo cingo, kilingo cingo. Ci pi lweny ma wun wutye iye matek tutwal calo ominwa Candano ki Beto Cwe ki dong dano mapol ma gubedo ka temme tek tutwal me ngeyo ni me ribbe me nyuto ni Acholi bene pe gitye opokke ba Acholi bene gitek Acholi bene giwinye Acholi bene giribbe. Oto kadi wabed i buc kadi wakato ki i awano malyet kadi wakato ki i tim me adabo pa jo ma nongo lumerok ma gubino ka tamo ka yelo kwowa ento nongo wanongo ni adwog cen pa adabo ma wakato ki iye ki arem ma wakato ki iye-ni bene oto tye ka nyako nyige. Dong iya yom tutwal me winyo ni en lamerok ma onongo obino ni tamo ni tye i komwa wan Acholi-ni dong kombeddi merok dok odok i kom en kekene ma okwanyo kwone o oywayo oyamo oywayo jami mapopol i kwone kunu ma dong kombeddi tye ka wot i wi yamo tung bot Catan ma tye ka wango ni piripiripiri ka ca muno bene ber tutwal. Pol kare kiwaco ni ojuk kwer ocito ki cet ot pa maro muno leb ma Acholi tiyo kwede. Ka onongo ada balal onongo guwiny lok gin gugware gucit laceng ca gwok onongo kono bene ominwa ni pe oto nyo ko laminwa ni pe oto ma tin ominwa can dano moko ni omato yat-ti. But ada en otamo ni oto iketo cene madit wek inen ni jami ma en iketo i Acholi ni ogak mege keto ka iketo jami ni weng nyo ka iketo tong gweno ni weng i basket acel nyo i adita acel nge angeya ni ka acel oto mukene weng become gubidugo useless so en nen calo oketo tong gweno weng i adita acel acel dong oto ci pyerabic nyo pyeraboro ma tye ni weng gudugo konygi peke pien guballe o weng lawang acel ci ada ka pe cwinyi tek pyeraboro nyo miya acel ma nongo gubale o lawang acel i kom acel keken ma oto ki i kingi ni dugo twon bal madit tutwal ci iweno abila pa kwaro bene tiyo en tye ki yo mapat pat ma romo tic kwede ineno ka con kiwaco botwu ni abila tiyo abila tiyo ka ineno tiyo ki abila i yo me ada Wek abila en ma jo mukene yelle kwede kono ni an aloko pi jo me kaka, an aloko pi, pi, pi tekwaro pa Acholi, kono aloko pi te ker, gang ker pa Acholi, munu weng bwolo keken. Ento kom abila, true abila, ma kom abila ma kome tye, en ma giweko abila-ni ma tye, ma ka icito bote igungo cimi, imako boke, ilamo dogi, ingulo lali pwap. ki pig wangi omol i kom lok ma itye ka lokone, ilwodo lok ada ma ingeyo ni cwinyi tye maleng, cingi tye maleng, bed pe itye ka lok ki lok, lok, pe itye ki lok ma ilum dogi. Ingeyo ni olo to adwog cene bedo tye. Neno kombeddi pe acwele dong kombeddi yamo tye ka cako nen, ceng tye ka nyutte i wang, i wang cer matidi tye ka katti ka cak kili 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 kili. Wangwa tye ka yabbe mot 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 mot. Balado tye ka rweny mot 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 kacel acel. So, ribbe pire tek tutwal kacel watwero. An apwoyo matek wang o pa Acholi, atamo ni atye maber. Lacwec ogwokwu, abila pa kwarwa bene ogwok wun. An apwoyo matek. Prince Aika wod Aciwa wod Muribiribi wod Onyona Gweno Kok Kwik.